Hello guys, haino hai lamsogo nokno ani channel o, hwnkhe tini chwng shopping khaina thangna tongo. Hwnkhe tabuk chwng dogan thangna mal lainai, norok naimano, hwnkhe dogan thangnai. Hwnkhe norokno dogano somoi yagulo haino hai malainai. Hwnkhe ang lama ordek o sokphaikha. Borok rok to dogan o sokphaikha na, ang tabuk dogan o somoi yagulo norok haino hai malainai. Hwnkhe tini sal bo aswk tongya. Watwi bo phaina naima hai bo short film khaina mano simiya. Hwnkhe chwng o jaga thangwi location no haino hai norok malai phinai. Hwnkhe norok video no joya thik khe nai tongdi. Hwnkhe norok naimanai yango mairok chini yango khelrogo. Lama twi bor baikha. Tei yang bo naidi. Yang bor baikha, yang bor baikha. O aro simi tongkho. Tei to bor baikha. Tei tabuk si kisa satung ribo. Chwng finally sokphaina naikha lama o dogan ni. Yang bo joto bolong mang. Lama pura gurijak joto bolong mang yango. Hwnkhe dogano soimai yagulo nok bai. Haino hai malainai hwnkhe tabuk ang thangna tongnaikha. Hwnkhe finally guys, chwng lama o sokphaikha. Eko dogan. Chwng o jaga thangwi nok bai malainai haino hai. Ang khe tuse tabuk to khe kwrwi phang bai. Guys, chwng sokphaijak dogano, khe phaiyako. Yang bo naimano norok joto mai borjakma. Aswk khaijak bwle. Hwnkhe chwng naisingbai thanglainai. 100, 100, 200, 300. Je jani rithai ribaikha. Guys, hwnkhe chwng phailaikha phaina bagwi dogano, bo phaijak yang jotono. Hwnkhe chwng khlaiyako borok phaibai phani bagwi. Borok phaibai khe chwng khaina thanglainai. Hwnkhe takhuk sala chwng tini oro tamo bagwi phai? Shooting khlaina. Shooting khlaina bagwi. Oro nukmano oro shooting khlaina. Oro tongo chini sajan bai. Oro tongo chini dabuji. Obo khai chini shooting ni gunda don phung. Yango khai nayok naikirokni scene choli tongo. Kok sari. Hwnkhe norok naimanai oro ko yango omo khai nayok tei o bwrwi ri kosom kanjak bo khai naiki. Oro maktham bwrwi tongo tei chwla rok kwbangma tongo. Tobo kisa se part khlai mankho tamni hwnkhe yango plan thangkha chwng tei khum jaga thangna tongmani tei khum location o. Ri borok laijakma bai khasumaya. Hwnkhe norok e video ni pura short film original naina hwnkhe short film e film ko norok ani channel ni description o, e video ni description o norok mannai. O jaga thangwi norok nai mano. Bwkhani giri mano nor mera. One, two, three, action. Tonika ang. Iko na hamjwk kana na. Action. three, action. Acha ma, narwkna. Iko nahamjwk bai kok sagana tabuk. Ye call narwkha. Tabuk gai. Koisini. Tabuk gai, tabuk gai nung. Jeta sini to ungli. Tabuk gai nung tamo sai thanai sai man. Nayok boni chosma kanlaijak bole. Nayok boni chosma kanlaijak. Hai kaya ko. Kaka kaba. Hai ni ako. Sabas bede, sabas, moskar bitune. Tao bokok sayang bai. One, two, three, action! Hit, hit, hit. Wah. Hingke scene tini scene naikhe khe o chosma kanjak nukha rok black kanjak gonji. Hingke yang khai ko obo scene nayok. One, two, three, action! Cameraman, sini camera twijak, obo khai black kanjak sini director. Hingke yang khai sini don party gunda. Ang sabo gunda no. One, two, three, action! One, two, three, action! Cut, cut. One, two, three, action! O naithokjak mani ko sinda nayok ko. Bini personal bo tongo norok nai mano simi de bo. Ready da? Ready da? One. One one mang bo tini scene director denga suka. Twi buya cha buya hinwi. Nini sabai gana thajingo. Poila se thajung khorang kotor bai. Acha, nung khorang kotor bai sari kisa. Sana salai, bar try khlai nela. Bar try khlai nela. Bar try khlai nela. Sadi khorang kotor sadi. One. Oboni sadi khorang kotor sadi. One, two, three, action. Call phairika, archi fight budi dia budi. Call phairika. Sini iko bike malik chirik tongha, chwng bini bike twi kisa sin swnam rimani. Aw norok hai surung ya jaba, bolok gari ya chwng ira. Tangjang khumai. Pasal ini kamu kok sobor teh ya. Gada. One, two, three, action. O sila borok sabo se se sini ano tam jani phai sai klang ko. Oh, siniya ble. Smart no ko. Siniya te. Chwng finally shooting complete khe phaibika, hwnkhe tabuk nogo thanglainai. Ai nwng khe khlaikha motamoti vlog. Motamoti khlaikha, o jaga pairi khlaikha. Ye, aswkno tini bagwi haino hai manliya nokno video o. Aswkno hambai.